Sali zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA San Andreas. Wir sind hier bei der Hütte von der Catalina, weil da ist ein Speicherpunkt und da jetzt ist sogar das Auto, das ist ja gut. In der Folge gehen wir jetzt zum The Truth, weil wir haben noch dort eine Mission. Jetzt muss ich schnell kurz so die Kamera richtig einstellen, so, und da muss ich schnell noch kurz das Ding wegnehmen wieder, so den Marker. Ja, wir fahren jetzt zum The Truth, weil das wird wahrscheinlich Mission sein, wo wir jetzt nach San Fierro kommen. Und auf das freue ich mich schon, weil San Fierro finde ich da richtig cool gestaltet. Ist zwar nicht meine Lieblingscity, ich finde es einfach cool gemacht dort. Und ja, wir tun uns jetzt mal dorthin. Darum würde ich mal sagen, wir tun die Fahrt dorthin überspringen. So wie immer, ihr kennt es ja und dann sehen wir uns gerade wieder, wenn wir dort sind. So, wir sind angekommen. Das Auto steht noch mal weiter hinten, weil es fast kaputt ist. So, are you going to San Fierro? Peace. I've got everything you need, lone traveler. It's in the mothership. Back there. Thanks, man. Look, here go your paper. Ah, the karmic circle closes. All is as it should be. Back to the egg. Damn, man, there must be 2 tons of that stuff back there. Three Rama. What the fuck's that noise? Hey, that sound like a chopper. Oh man, Narcs, you fucking rat. Dude, don't put that on me. You the one deal with Tenpenny. What's all this? Calm, brother. Panic paves the way to bad karma. Man. We gotta torch those fields. I only hope Kaya can forgive us. Genau, also jetzt kommt ja die Schmier daher, wir müssen ja da das Zeug anzünden. Jetzt muss ich schon wieder schauen. So. Ich weiss nicht, wie oft dass ich mich da schon selber in Brand gesteckt habe, Mann. Schon zu oft. So, anzünden das Zeug da. Ist alles weg, hä? Das brennt, glaub ich, auch ab. Oh, ah, ja, genau, eben, das meine ich. Laufst du nie, einfach ins Brennen wieder. So. Ja, nicht drin. So. Das Zeug schwammt jetzt auch wieder so komisch halt, wegen ein bisschen Hai und so. Jetzt hat ich, glaub ich, länger, hoffe ich mal. Ah, bis dorthin komme ich nicht. So. So. Burn, baby, burn. Assholes! Right wing assholes! I don't feel too good. It's a crying shame, ain't it? No, I mean, I think I'm gonna black out. Fight the ocean and you will drown, brother. Carl, man, we'll take the mothership and get our shit out of here. Go get her fired up. I'll finish burning and I'll follow you. Ja. Wir machen noch schnell den Rest hier fertig. Es ist, glaub ich, nicht mehr viel, noch 2 Felder. Genau. Das ist halt immer so ein bisschen buggy, weil das halbe Zeug im Feld drin ist, Mann. Aber Rockstar hat sich so gedacht, so, scheißegal, Mann. Hauen wir das Zeug so raus, wie es ist. So. Gut. Also, haben wir alles angezündet. Jetzt müssen wir schon zurückrennen da. Zum The Truth. Der hat auch ein bisschen Trouble mit einem Helikopter noch. We got a chopper on our tail. We'll never shake 'em now. Hold on. I got a little something back here I was saving for a rainy day. Holy motherfucker. Where'd you get that? Holy mo... Bale of Thai sticks. Shame, really. We're gonna make it into a lamp. Wo ist er da? Alter. Wieso kann der nicht einfach stehen bleiben? Es schwankt so scheiße, trifft nicht niemand. Ah, come on. Oh, jetzt. Dann verwünscht er ja. Zum Glück explodiert der Karren nicht, Mann. Normal ist die Helikopter ein verdammter Explosionsradius, Mann. Wo du kannst weit wegstehen und du nimmst noch Schaden. So, also jetzt düsen wir nach San Fierro. Oh, Alter, es ist so. Es schwankt immer noch so, ey. Haven't driven in 15 years. You was doing all right? Yeah, then the fear hit me. Now I'm rolling a number to calm the waves. Shit, I better call Caesar. Hey, Caesar, no time to talk, man. I'm on my way to San Fierro, okay? I'll meet you and Kendl at that garage I won at the races. Holla at y'all later. Da war das Telefonat gewesen. Ba, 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 fertig. Caesar hat kein Wort zu sagen. For you, man. Protection from mind control, dude. Mind control? Induction of images, sound or emotion using microwave radiation. Do you know how many government satellites are watching any citizen at any moment? No. 23. Do you know how many religious relics are kept? 23! No, I don't. 23. You see a pattern emerging here, man? Man, I'm seeing patterns all over the place. Get that smoke out my face. Oh Mann, ey. Was steht eigentlich hinten auf dem Auto drauf? Auf dem Nummernschild dort. Hey, you want to hit on this? A little temple cherish and a cocktail with some Nepalese munga munga. Munga Munga. Man, I can't see. Oh, out, brother. It's good shit. Put it out, motherfucker. I'm warning you. Whoa, chill the fuck out. Firstly, you are a real buzz killer, amigo. And secondly, I never made love to my mother. She wouldn't. And thirdly, we're in this together, so be cool. Sorry, man. I just don't drive when I'm faded. So geil, wie es aufzählt, Mann, so gut. Falls ein bisschen Lags hat im Game innen, also im Gameplay, das ist nicht wegen dem Video oder wegen eurer Internetqualität, weil das ist wirklich mein Game, das gerade ein bisschen laggt. Ich weiß aber nicht, wieso und warum dass es laggt. There ain't a better place to Manchmal habe ich es aber nicht, das ist schwer strange. It's in Doherty, on the east side of Fierro, between Garcia and Easter Basin. So. This is the place. Whoa, Jesus, dude. Looks like you've been fed a bummer. Gut, also, dann würde ich mal sagen, wir machen noch eine weitere Mission. Ja, wir machen noch eine. Und dann nachher tun wir die Folge beenden. Jetzt gehen wir da die Leute zusammen trommeln. Motherfucker! That mute asshole, that fucking snake without a tongue, gave me this shithole instead of a pink slip. I must be the biggest fucking idiot in the whole fucking world. Holmes, take it easy. At least we're alive. Carl, Friend, fellow traveler, relax, man. You're really killing my fucking vibe here. Well, I'm sorry I'm fucking up your vibe, old man, but I can't wait to get my hands on that mute and your bitch ass cousin. My cousin? You're gonna diss my familia? My bad, man. I'm just pissed for all of us. I mean, look, we in a strange place. We got shit to our name, and for once, I try to make something work this garage, and it ain't even a garage. Then make it into a garage. Oh, that's a great idea, sis. Won't you shut up? You know what, Carl? You are a fucking idiot. Your whole life you wanted something for nothing. Now you've got something and you don't know what to do with it. We'll make it good enough. We'll help, right? We got your back, CJ. Come on, stop tripping, man. Both of you. Whoa, man, the energy here, it's fantastic. Oh. Yeah, all right. But how I'ma find some good mechanics to work up in here, man? I know a few guys. Come with me, friend. They're good people, I swear it. Ah, man, I'm about to ride with this fool again. Alter, was ist mit dem CJ seinem Hals los? Guys I know used to work on marine engines till the mob bought Sieht their hure komisch aus, Mann. Now they try and make ends meet by taking any old job. They're a little bit dull by their habit, but the smoke don't get in the way of their skills with an engine. Alter, what the fuck, seine Augen, Mann! Alter, what? Oh mein Gott, ey, Scheiße. Oh mein Gott. So, also jetzt müssen wir da schon ein paar Dudes zusammenlesen. Met them at the 89th Fierro Love-In, apparently. Apparently. You know how it is, man. So, oh, voilà, die unzerstörbaren Strassenbahnen immer. Polar bears. Polar bears. Yeah, go figure. But they were funny guys, man. Great sense of humor. Okay, ich glaube nicht, dass wir die Mission schaffen, weil mein Karre jetzt schon fast total kaputt gefahren This habe. here's Vietnamese gang territory. Nang boys, shining razors, butterfly children. Watch yourself, dude. These cats are real serious. Hey, Jethro. Hop in, man. I've landed you a real job. Hey there, Truth Dude! Oh, man, do I owe you? 'Cause I swear I paid for that weed, dude. No, man, we're good. I think. Jethro, Carl. Carl, Jethro. What's up, man? Can we swing by the hospital? It's over in Santa Flora District, west of here. Yeah, you sick? No, the government is. But that's a long story. So, like, what's the deal, dudes? I'm opening the garage in Doherty by the waste ground. Car mods, low riders, all that shit. You down? Do polar bears shit in the woods? No, but they've been known to shit in the liquor tent, if I remember it right. So, also, der fährt jetzt zum Spital. So far gone. Ist einfach lustig, so die Aussage, die amigs die Leute rauslösen und so, Mann. So. Zu dem scheiß Spital noch fahren. Uah. Bin ich ein bisschen falsch gefahren, aber egal. Da muss ich unbedingt die Fahrschule machen, das ist so etwas vom Ersten, was ich machen What we here will, for zum... anyway? Nothing. Oh, don't look. Cover your faces. Think about a yellow rubber duck. You tripping again. Shh. Okay, I've seen enough. Let's go see if we can find Dwayne. He's working a hot dog van at the tram terminal in Kings. Come on, dude. What's all that about? Eben, was ich noch wollte sagen ist, Why? dass... Jetzt habe ich es voll vergessen. Exactly. Sometimes it's best to stay in the dark, kid. Also, jetzt holen wir den nächsten ab. Eben das Erste, was ich möchte machen möchte, ist dann die Fahrschule, weil dass wir da ein bisschen besseren Fahrskill haben. Schon noch wichtig. Dude, Dwayne, man, how's the hot dog business? It's totally shit. Why? What's happening? My friend Carl here is opening a chop shop. Jethro's in. How about you? Yeah, cool, man. I've got like some shit to take care of first, though. So, you tell me where you guys are gonna be at, and I'll meet you dudes there. The garage is on the waste grounds in Doherty. I'll see y'all later. Next Nimmt er einfach die Strassenlaterne mit? What the fuck? Man, Alter, das Game manchmal. If I told you, the likelihood is you'd get a probe up your ass within a month. Like, listen to the man, dude. He's real serious about that shit. Well, okay. But you're starting to freak me out with all that space shit, man. Oh Mann, ey, das Game ist manchmal einfach zu viel, Mann. Also, jetzt düsen wir da zum Polizeirevier. Genau, das habe ich wollen. Super, natürlich. Ah, scheiß Bullen, Mann. So. Und jetzt da Vollgas runter. Wäre schon geil mal, wenn sie San Fierro mal wieder in einer neuen Stadt, neuem GTA würde einbauen. Also jetzt da zum Beispiel das in GTA Online. You know the drill. Don't look interested in anything. Picture a pink golf ball in your mind. Okay, we're good to go. Where to next, spacehead? There's an electronics guy I've had dealings with. Goes by the name of Zero. He could fix a supercomputer with a paperclip. He's got his own shop, but he's always ready to help fellow travelers along. Gut, jetzt müssen wir zum Zero. Der ist ja gerade eigentlich bei der Werkstatt, wo wir sind. Don't go there, man. Listen to Jethro. Now, what if I told you we never went to the moon? JFK lives in Scotland with Janis Joplin. And the only reason we've been in a Cold War for the last 45 years was because snake-headed aliens run the oil business. I think you popped another micro dot. Good. Keep it that way. Alter, ey, der Truth ist so durch, Mann. Nicht der Jethro, der Truth, Mann. Der ist so durch einfach. So, also, dann fetzen wir jetzt da noch hinterher schnell und dann holen wir den Zero und dann haben wir eigentlich da das auch schon gemacht. Und dann nachher würde ich sagen, haben wir dann eine genug lange Folge gemacht. Die wird wahrscheinlich jetzt wieder ein bisschen länger sein, etwa um die 20 Minuten behaupte ich mal. Aber ist ja nicht so schlimm. Leave me alone, Berkeley. This is stalking. Oh, hey, Truth. Get in. I'll fill you in as we drive. Home, James. So, und jetzt fetzen wir da hinterher und dann sind wir eigentlich schon Carl here is opening a garage around the fertig corner. mit dem. I told him you're the Oder mit der man to Mission speak besser to gesagt. when it comes to electronics. Oh shit, sorry. Actually, I'm the only man to speak to. Grade A tip-top genius. That's me. You should drop. Okay, we here. A week of hard work, and we'll transform this place. Hey, Caesar, come over here. What's up, B? Caesar, this Jethro, Dwayne, and Zero. Hey, man. Dude. Salutations, my sibling. Orale, let's get to work. Hey, Carl, look. I think I found a way for us to get paid. I ain't going to no college to study no accounting. No, idiot, property. Decorating ain't exactly my thing either. No, property development. Look, you buy a dump like this, fix it up, and sell it. Or better yet, you turn the property into a business. The snowball gets bigger. I don't know, sis. This all sound big time to me. Look, Carl, this place is gonna get on its feet, and when it does, we are gonna have money. If you wanna make something of yourself, you gotta let your money work for you. Look, I wouldn't even know where to start. Look, you two concentrate on the garage and let me work the property thing, okay? Yeah, that's my baby girl right there, Holmes. Man, you chose her. I'm stuck with her. So, gut, also dann haben wir die Mission erfüllt. Wir sind jetzt endlich in San Fierro angekommen. Caesar, what up? I got the lowdown on Smokes Yay. Word is every Monday and Friday the cash Genau, jetzt haben wir da noch so ein Crack-Auto müsste abschnappen oder abdingseln. Takes the yay back to Big Smoke. Okay, I keep an eye out for 'em. See if I can't spoil they little party. All right, man. Oh mein Gott, ich greife es einfach die Schmier an. Alter. Von die Ballerei. Läutet jetzt uns nochmal an. Yeah, what? Sorry, Carl, are you busy? Zero? Nah, man. Good to hear from you. What's up? Du musst abbrechen. Jetzt haben wir noch die Missionen vom Zero bekommen. Weil er hat ja auch ein bisschen Probleme mit seinem eigenen Geschäft. Gut, eben, wir sind jetzt in San Fierro angekommen, genau. Und wir können jetzt endlich hier auch loslegen. Und wir machen in der nächsten Folge weiter hier mit der Mission vom CJ und vom Zero. Und dann auch sicher noch mit der Autoprüfung. Ich weiß aber nicht, ob wir sie schon können machen können. Die wäre ja da, sieht nicht so aus. Aber die müssen wir unbedingt machen, um unser Fahrskill zu verbessern. Weil eben, er fährt sich immer noch nicht so geil mit dem CJ und das, wenn du besser Fahrskill hast, fährt sich dann auch wesentlich besser dann. Ja, und gut, dann würde ich mal sagen, wäre es das gewesen mit dieser Folge von GTA San Andreas. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und wenn ihr würdet das Video teilen, um mich zu unterstützen. Und sonst sehen wir uns dann einfach in einer anderen Folge wieder. Bis dann und sonst sehen wir uns dann einfach in einer anderen Folge wieder. Bis dann sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao!